Der interesséiert Äech fir handgemaache Saachen? Dann ass de Marché des Créateurs am Mudam genau dat richtegt fir Äech. Do gëtt et vu Kleeder bis Dekoratiounen alles. Also de Marché des Créateurs ass, esou wéi den Numm et seet, e Maart, dee fir Créateuren do ass, Leit, déi am Design, engem vun de Forme vum Designberäich schaffen, Sief et elo Illustratioun wéi Produktdesign oder awer och Bijouen, Editiounen, voilà déi sämtlech Sparten eigentlech vum Design, déi awer och net grouss diffuséiert sinn. Dat heescht, et si keng grouss Marken, déi sech hei weisen, mee éischter wierklech déi, déi et selwer maachen. Dat heescht, dass och deen Deel handgemaacht ass nach ganz wichteg an nach ganz present. Mir maachen zweemol am Joer en Appell op de Social Media an op Internet an an eiser Newsletter, fir eben d'Designer ze froen, d'Kënschtler ze froen, hei maacht mat, proposéiert Äre Portfolio. Mir kréien der ëm déi 100 fir 30 Plazen. Dat heescht, heiansdo ginn d'Saachen net geholl. Et ass net eng Fro vu Qualitéit, mee einfach vu Plaz, wou mer einfach net kënnen. Mir kënne keng 15 Saachen hu fir Kanner oder 15 Fraen. Accessoiren, mir mussen e gudde Mix fannen tëscht de Propositiounen. Wat ass un dësem Joer villäit anescht wéi déi Jore virdrun a wéi huet sech de Projet entwéckelt? Also et sinn och vill méi Kandidaturen, also dat war am Ufank guer net esou. Also ech hunn nach déi éischt Biller vun deem éischte Marché gesinn, wou, ech mengen et war d'Hallschent vun de Créateure mol net hei am Grand Hall, déi ganz verluer ausgesinn hunn. Jo, an du huet dat sech entwéckelt mat deem Appell. D'Zenographie huet sech och geännert. Mir haten am Ufank esou Récup gemat vu Sockelen, déi mer haten. An dunn hate mer eng Designerin gefrot, fir de ganzen Display ze maachen. An dat war aus Kartong. Dat huet e puer Joer gehalen an du war et net méi gutt. A lo hu mer déi wäiss Dëscher, Brasteriesdëscher, déi eigentlech ganz einfach sinn. Dës Editioun ass villäicht elo e bëssen aneschters, well mer fir mol eng Kéier och am Minusee sinn. Dat heescht, datt net nëmmen am Grand Hall an am Jardin des Sculptures oder an deene Räim, wou ee gewinnt ass. Déi extra Saach ass och, dass si ganz vill nei Créateuren, déi et sinn natierlech déi, déi ëmmer weider erëmkommen, déi ëmmer gutt fonctionnéieren an déi erwaart sinn, mee och ganz vill neier, ganz kreativ a ganz geckeg.